есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Сара иахьа иӡбахә еиҭасҳәоит сабду Арда Ҵәыџь. Иара дынхон Лашькьындар ақыҭа. Сара сҭаацәараҟны арра амаҵзура рыԥсҭазаара адырҳәалеит сабду иаб инаиркны, иахьатәи ҳабиԥара аҟынӡа уҳәар алшоит. Сабду иаб Андрышька Ҵәыџь ихьӡын. Иара ихыҵуан 17 шықәса актәи адунеизегьтәи аибашьра ианалагаз. Абри Абхазская сотня, мамзаргьы Дикая дивизиа ҳәа аҭоурых аҿы зыӡбахә ҳәоу ачеркесцәа ргәыԥ далан сара сабду иаб Андрышька Ҵәыџь. Иара Георгиевский крест ҳәа изышьҭоу аџьарқәа ҩба ианашьан, агәымшәаразы амедаль ианашьан. Убыс иҟалеит, сабду ихаҭагьы 17 шықәса ракәын ихыҵуаз аибашьра ианалага, ааи, аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьра ианалага, иара дҭан субтропика атехникум, аха аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, иҽӡаны, аӡәгьы иамҳәаӡакәа, Қәҭешьҟа дцоит. Қәҭешь уи аамҭазы иазыҟарҵон ирласны афицер еиҵбацәа ҳәа изышьҭоу. Убра аҽазыҟаҵарақәа шықәсыбжак раҟара дырхысит, данахыс ашьҭахь, ишилшаз уажәыгь ҳара ҳҭаацәа рзы амаӡа аҵоуп, иаҳзеилкааӡом, иқәра иацҵаны дцоит афронт ахь. Дагьақәшәоит иара Украинатәи аҩбатәи афронт ҳәа изышьҭаз, уи ҟалеит жәабранмза 11 рзы. Иара мызкы ашьҭахь, ԥхынҷкәынмза 27 рзоуп, 18 шықәса анихыҵ. Украинатәи аҩбатәи афронт дақәшәеит, аха ирацәоуп ахырхарҭақәа сабду дахьдәықәҵаз, адҵа хада анагӡаразы арезервтә гәыԥ ҳәа изышьҭаз убри далан. Сара сабду кырынтә дхәын, иара дысвиазистын, аимадара даҿын. Убри ахҭыс сара ирҳәо саҳахьеит ҳаҩнаҭаҿы. 1942 шықәса рзы Волоховтәи ахырхарҭаҿы ахырхарҭала икажьыз абомба анышә иқәыԥсан, сабду даҵәахит. Ҩымш дҵәахын, анышә даҵажьын. Асиа анеиқәдыршәоз, иҭахаз ргәыԥ дахыԥхьаӡалан, ашәҟәы рышьҭит аҩныҟа. Усҟантәи аамҭазы аслан шәҟәы анырышьҭуаз, иара хынтә еиқәырҵон, конверт ҳасабала. Аԥсны иатәыз ашәҟәы иԥшьыркцаны еиқәын, похоронка ҳәа иахьӡын, похоронка ҳәа иашьҭан. Убри рышьҭит аҩныҟа. Аха сабду иан, Камаҷыҷ Папаскьыр-ԥҳа лыхьӡын, лара цәанырра лоузар акәхап, иеишәамаҭәа кҿаҵара мап ацәылкит. Икҿалымҵаӡеит лара, акы иланаҳәозар акәхарын лыҷкәын иԥсы шҭаз. Сабду дрыԥшааит ҩаха-ҩымш анҵы ашьҭахь, дысвиазистын, ишысҳәаз ала, ирациа антенна хәыҷык анышә иҵыҳәҳәон. Ала даԥшааит сабду. Ала даԥшааит, акыраамҭа агоспиталь аҿы дышьҭан, ихы изымдыруа аҟынӡа. Аха деиқәхараны дыҟан. Аамзы рышьҭахь ашәҟәы ааит аҩныҟа, шәыҷкәын иԥсы ҭоуп ҳәа. Абри ан лцәанырра илынаҭеит, илдыруан лара, мап ацәылкуан, ихалҵаӡомызт, быҷкәын дыԥсит ҳәа анларҳәа. Сабду Берлинынӡа днаӡеит. Иара далахәын Ленинградтәи аблокада аԥжәара, Керчь ахақәиҭра. Ирацәоуп ахырхарҭақәа иара дызлахәыз, уажә уи уалацәажәозар, сара ииашаны издыруа маҷуп. Избан акәзар, ҳара ҳҭаацәараҟны убыс иаԥуп, аибашьра атема ҳалацәажәаӡом аҩны ахаан. Сабду аҩныҟа даныхынҳә, аибашьра анынҵәа хышықәса рышьҭахьоуп. Иара абри СМЕРШ ҳәа изыхьӡыз аԥшыхәцәа ргәыԥ маӡа аҟны аус иуан, далан, даарышьҭит аҩныҟа, уца уҭаацәа ба ҳәа, мызкы ахақәиҭра иҭан. Дахьааз иҭаацәа ашана ҟарҵеит, уаҳа уҳашьҭӡом, уаҳцәыӡуеит рҳәан, убыс даанхеит, убысоуп сабду аҩныҟа дшыхынҳәыз, иара уа аус иуан, аибашьра анеилга ашьҭахьгьы. Иара Ихшара убри аҩыза азҵаара ирҭон, иара акы еиҭеиҳәон, еидтәалан еицәажәартә еиԥш алшара рмоуӡеит. Абри абыржә ишәзеиҭасҳәо ахәыҷы издыруагьы сабду иҩызцәа Урыстәылантәи ианаалак, аҩны нас ргәы ԥшааны џьара акы анрамхаҳәалак, саби саб иашьеи ираҳауаз ажәабжьқәа ахҭысқәа роуп. Избанзар, иара иаартны ахаан ари атема далацәажәаӡомызт. Абри ицәаҩа саб иашьагьы, сабгьы ишьҭыркааит, ҳаргьы аҩны аибашьра атема ҳалацәажәаӡом ахаан. Азҵаара руҭаргьы, уи нас дара шьҭа еилыскаауеит. Уажәы, 15 шықәса анысхыҵ, саныҩеидас, еилыскаауеит аибашьра алацәажәара шаҟа иуадаҩу. Ҳаныхәыҷқәаз, сара саб иашьа, иахьысҳәо игәамԥхозар ҟалап уажәыха, Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩс аус иуеит. Сабгьы маҷк дадҵызар арра, иара амаиор запаса ҳәа ахьӡ имоуп, арезервистцәа дреиҳабуп. Саҳәшьеи сареи ҳаныхәыҷқәаз ашкол аҿы адҵа ҳарҭон, аҩныҟатәи адҵа, аибашьраҿы иҟалаз хҭыск ахыҭҳәа анышәҵа ҳәа. Ахаан аӡәы азҵаара иаҳҭон аҭак ҟаимҵаӡацызт, ҳани ҳандуи ракәын иҳацхраауаз. Знык саҳәшьеи сареи иҳаӡбит абри ҳҭаацәа ҳаржьозар ҟалап, саби саб иашьеи меибашьуазар ҟалап ҳәа. Избанзар, есымша аԥсуа телехәаԥшра ҳахәаԥшуан, анҵамҭақәа ҳрыхәаԥшуан, ирацәаҩын ауаа ицәажәоз, еиҭарҳәон аибашьраҿы изықәшәаз ахҭысқәа, изнысыз амҩа, аха ҳаб иашьа иоума, ҳаб иоума, ахаан џьара ицәырҵны ицәажәо ҳамбаӡацызт. Ҳанразҵаауазгьы нас ус хыхь-хыхьла ҳазҵаара аҭак ааҟаҵан, убыс ицон. Абри ҳаржьазар ҟалап ҳәа ҳан лҿы ҳнеит, азҵаара лаҳҭеит. Усҟан аилкаара ҳцәыуадаҩын, избанзар ҳхәыҷын. Уажәшьҭоуп ианеилаҳкаауа, аибашьра изакәытә еибашьразаалакгьы зылацәажәара мариоу ак шакәым. 1994-93 шықәсазы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Лашькьындар ақыҭа ҳаҩны рыблит. Ҳаҩны рыблит, убра иалаблит иааҳамаз зегьы, хәы змаӡамыз афотосахьақәа роума. Абри сабду иаб актәи адунеи зегьтәи аибашьра иалахәыз, именной ҳәа зырҳәо хаҭалатәи аҳәа, аҟама ихьӡ анҵаны иҳаман. Атапанча ҳаман, Георгиевски акрестқәа ҳаман, сабду итәқәа, сабду иаб итәқәа, абри зегьы амца иалаблит ҳаҩны анырбылуаз, убри даараӡа уажәыгь ргәы иалоуп сабгьы, саб иашьагьы, саб иашьа иаҳзеиҭеиҳәо саҳахьеит, сабду есышықәса апарад ахь ааԥхьара ирҭон. Иара акыраамҭа шыбжьаз далагон аҽазыҟаҵара, икитель ҭигон, иаиҭон амедальқәа, иамихуан амедальқәа, акы иҭон, акы амихуан. Имаҭәақәа анирхиалак, икитель иазымкуаз абри шаҟа аиҭаз аҟара, убра аҭра ишҭаз амедальқәа аанхон, убрысҟак ирацәан. Абри зегьы ибжьаӡит, аиқәырхара ҳзалмыршаӡеит, рзалмыршаӡеит. Ҳара ҳҭаацәараҿы аруаҩ, уи арра занааҭҵас акәӡам ҳара ҳшахәаԥшуа. Ари аԥсҭазаара ахықәкы хада раԥхьаӡа игылоу убысоуп ҳара ҳшахәаԥшуа. Саб иашьа иоума, саб иоума, шьҭа еилыскаауеит, уи шьала иаауеит, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, сабду иаб, сабду, саб иашьа, убас шьҭрала иаауеит, ҳаргьы уи хымԥада иҳаламсыр замуит, сашьцәа, саҳәшьцәа ҩыџьагьы Москва Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аҵараиурҭа ибзиаӡаны иалгеит. Кадров офицер ҳәа зырҳәо роуп дара. Сара уи аҵараиурҭа салымгаӡеит. Сара салгеит аиуриспруденциа, аха саргьы арра сыԥсҭазаара адысҳәалеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аҟны аус зуеит. Сабду игәыбылра хымԥада исымоуп, сара даараӡа сабду сизыгәдууп. Даара силаҽхәоит, гәанылоума, зехьынџьара иахьауа абри салацәажәаларц сҭахуп, избанзар ҳабду иԥсҭазаара далҵит 1983 шықәса рзы. Ҳара ҳаихьымӡаӡеит, ԥхынҷкәынза 28 рзы иԥсҭазаара далҵит, аха иахьагьы ихьӡ ҳара иҳашьҭоуп. Избанзар, аиҳабацәа ҳаҩны иааиуа сасра, мамзаргьы џьара аӡәы саниабадыруа, схы анырсырдыруа, арҭ аӡәы Џьимоҭа лоуп рҳәоит, сара избоит уи шырҳәо. Исзеиҭарҳәоит дзакә уаҩыз. Иара аибашьра аҟынтәи данаа, аус иуан аколхоз апредседательс, акомиссарс, асекретарс аус иуан, даараӡа ииашаз, апатуқәҵара злаз, аиҳабы аиҵбы здыруаз, уаҩҵас ахымҩаԥгашьа иақәшәоз уаҩын. Сааҭк аҟара сабдуи сареи ҳаибабаны иҟалозҭгьы, хымԥада игәы изырхьуа азҵаара исҭарц сҭаххаӡомызт, аха сара сабду иԥсҭазаара мҩа даараӡа аинтерес злоу ԥсҭазаара мҩоуп. Аха ус дзалацәажәозҭгьы, хымԥада азҵаара исҭон зыӡбахә хыхь исҳәаз, СМЕРШ ҳәа иҟаз аԥшыхәцәа ргәыԥ дахьалаз. Убри шьҭа нас аамҭа цахьеит, уи шьҭа иаартны уалацәажәар ҟалоит, усҟан акәын уалацәажәар аныҟамлоз. Убри азкны азҵаарақәа исҭар ҟаларын. Хымԥада снапқәа икәсыршон, иасҳәон дышҳагу, иахьа дыԥхашьартә дшыҟам. Знаешь, с годами ещё больней.